Baca paruik lapan, baleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan-kawan sadolahnyo. Apo kaba kalian? Apakah kalian sehat? Atau kalian sakti? Ya. Di Pacah Paruik kini ko den nio bahas tentang Ya. Aduh. Utang tigo dah. Utang tigo. Aman kok. Utang tigo, Pak. Oke dah. Yap, bengke. Bengke tu ado dek banyak kendaraan rusak. Jadi, kalau kendaraan kalian ndak nio rusak, rajin-rajinlah dipelokan. Kau bunyi motor ang ko? Lah servis ko, weh. Weh, lah aman ko, weh. Aman, Mas. Weh, weh. Weh, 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 weh. Weh, weh. Weh, weh. Weh, weh. Ha, kan? Ndak pernah bapelokan motor ko. Tu maledaknyo. Dan untuak tukang bengke pun, kalau karajo tu, karajo se fokus-fokus. Jan sampai mariko jadinyo. Ah, urang dah. Hah? Ah, urang. Tambah urang gua. Kecek urang gua. Makan si gambuang ko. Untuang dak kunci 14 talu duo dek yo. Dan tukang bengke ko suko bana tu, siap melokan motor, tu nyo biasonyo nyo tes-tesnyo tu. Tu tando lebat lah, profesionalnyo tu. Apa namanya gini, Pak? Oh, angin sikit-sikit. Ini bocor ya, Pak? Oh, iya. Yang telah tertempuh melesatkan kita ke tujuan. Waktu, waktu. Kamu cubo dulu, Di. Ayo, kok ado apo-apo, Beko? Sabanta. Ndak, ndak, dia harus dicubo dulu sabanta. Ndak, sabanta, cubo sabanta, sabanta. Itu terlalu santiang lo namo tu. Ban se nyo pompa nyo, nyo tes nyo lo. Ah, nan ka rusak. Kenapa lama kali? Motor siapa nih? Naiak se lah lu. Lebih luas ko. Jadilah. Paguik ge lah, Nak. Ah, itu lain lo nan bates tu. Itu nan bates tu. Alah, nyo kuah. Malam hari ya, lamo bana. Sampai malam, manajer sinan. Dah. Ah, baju ancak mah. Eh, ndak bisa doh, kalau patang lah agiah mah. Patang, patang lo, kini baru lo lah. Eh, ndak bisa doh, baru bali ko mah. Buka, cek den. Ha, kanai kompas lo, manajer. Ih, irit lo mah. Dari tadi dibawa jalan-jalan, leh. Hah? Apo tadi tu nyo? Padahal sabanta lai nak suruah manunggu lah. Eh. Iyo, babayo urang gilo ko. Motor maledak, dapek lo Mio S siap tu. Irit lo tu. Blukor lo tu. Dan kalau nio bawa motor kalua tu, kama pun harus tetap safety. Pakai helm. Helm tu penting untuak kapalo kalian tu, ndak badarai beko. Kawan, iko lah duo kali lo. Aden takaja. Bisa ndak ang pai jo den? Manga ikuik den? Ndak pai, ndak anti lah. Pak, sorry, Pak. Sorry, Pak. Maaf, Pak, telah ganggu perjalanannya, Pak. Bapak tahu dengan kesalahan Bapak? Tahu, Pak, tahu. Awak ndak pakai helm. Ya. Tapi surek-surek awak lengkap, Pak. Aku ko, Pak. Ko STNK awak, Pak. Ko SIM awak, Pak. Lengkap. Helm ko ciek se ndak bisa tapasang doh, Pak. Kenapa tidak bisa, Pak? Deh, ndak tahu doh, Pak, lah cubo di rumah tadi. Coba. Iyo, cubo lah. Pak ndak pacayo, ndak bisa awak masang helm tu doh, Pak. Deh, Apak ko leh. Dikecek ndak namuah. Ah, kan bisa tu. Bisa, kan? Iyo, Mak. Besok pakai helm lagi, Pak, ya. Jadi, Pak. Makasih banyak, Pak. Ah, jadi kan untuk kali ini kami kasih toleransi. Untuk besok jangan lagi, Pak, ya. Jadi, Pak. Ya udah, hati-hati, Pak. Kayaknya Bapak dulu, oke? Ayo, Pak. Makasih, Pak. Ya, selamat. Iya, Pak. Oke, Pak. Ha, kalau ka bengke ko, tolong pas sampai ngecek samo montir ko elok-elok. Jan bakareh-kareh lo. Inyo karajo kareh lo soalnyo. Ado lo paneknyo. Eh? Karajo. Iyo, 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 iyo. Ko motor rusak. Apo nan rusak? Kok tahu den ado pelok lah surang yo. Ndak, iyo kan hanyo elok mah. Kok ndak pelok lah surang, Pak? Ade, ade. Ade, ade, mah tes, tes lah, tes ko. 6 tahun den di STM, nak. Pulang, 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 koyo. Hehe, mati. Hehe, mati. Itu tu pandai tu. Oh. Bamui bagai. Mana lah? Ni duit lah. Ah, ni duit. Karajo tu indak. Eh, kok pandai den lah buka lo, kadai tatutuik dah tasiang. Aja leh dah. Eh, mati. Bayar indak tu, woi? Bayar lah. Kecuali MX, MX. Ndak bisa dipangak. Ha, tukang bengke ko kadang lain lo. Dek acok macik-macik Honda, ndak pernah mamacik wanita. Ha, mereka ko. Siapakah diri ini? Dah. Dah. Oh, iyo. Motor rusak dah. Rusak motor? Iyo. Kenalan lah awak, nak. Rin. Ros. Iyo, awak alun salasai doh. Rin, yang punyo bengke ko awak punyo ko, awak montirnyo ko. Yo, pelokan ciek dah. Apo kanai? Ndak tahu doh yang kanai, mungkin businyo kanai, tukaan ciek dah. Businyo kanai? Iyo. Hati awak kanai lah. Tahu lah nan kanai. Dan tadi apelan deh. Santai. Yo, capek lah dah. Ah, siap, santai kan? Nah, wajib pun dia ni. Nah. Baa tu dah. Ndak bisa, bisa. Rusak motor. Ndak bisa, pelan, sebentar, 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 sebentar. Sebentar bisa pelan ko. Rusak dek udah motornyo. Ndak, ndak baa doh. Gaek. Oh, lari. Minta dikaja lah ko. Ros pun berlari. Rin pun mangaja. Cintaku tasalek di simpang tiga. Ros! Hei! Rosmaya! Hei! Pangan anak den. Anak mak tu. Motornyo pelok tadi, Mak. Hah? Rusak. Rusak, sial! Makasih untuk kawan-kawan yang lah nonton Pacah Paruik 18. Tunggu Pacah Paruik nan selanjutnyo. Deh, sabar. Makasih untuk Kintani yang telah bikin karya bersama dengan kita. Semoga kita bertemu lagi. Makasih untuk Bengke Maju Jaya. Yuk. Makasih untuk Stand Up Indo Padang. Ah, selalu ada lah. Makasih untuk Yamaha Cahaya Baru yang telah mensupport kita. Spesial terima kasih untuk Max Studio. Tunggu Pacah Paruik nan selanjutnyo. Keep support lokal Minang, Minangkan Indonesia. Siapakah diri ini untuk memintamu? Cak Kintani, cak. Kalaulah ado masalah, ijanlah dibao susah, ancak nonton iko Seller.